Tamo tayo kakabsat, no may panggap lang iti religion, haan nga rayta iti pakaisalakanan tayo, no diket, gapu, kinasaya at panagpamati. Adamo lang kada tayo kakabsat, no kasaano, iti palingil salakan tayo, iti bukod tayo, akararwa. So di kita kakabsatin na ibagbaga, ken mapanunot tayo met, kadigiti rumbeng, nga aramid tayo no ada tayo kinasaya at panagpamati. Takinunana iti umuna Timoteo 4 iti 12. Awan ko ba iti pakaumsiyam iti kinaubing mo no diket sika kuma iti ulidanan kadagiti mamati iti sao iti panagbiag, iti ayat, iti pamati, iti kinadalos. Isu nga dalosan tayo, dagiti panpanunot tayo, amadi. Digito iti na ipapaawat kada tayo, gapu, iti unos, iti panagbiag tayo. Ngagbalin tayo, nga ulidanan. So digita. Isu nga bigbigan tayo, nga adda iti Dios iti Dios may sang espiritu umay metlaeng kadagiti panpanunot tayo no lagipen tayo iso na umay iti versa uno power na iso nga han tayo ngagbuteng nanyaman iti adda iti sangwanan tayo a kinadakes ipakita tayo iti kinasaya tayo. Isu nga digitoy napapateg digitoy ngayon nakipapaabot kada kayo pakasursurwan, pakatinggaran, ken pakababalawan. Isu nga ikaten tayo digiti dakes a panagsaw tayo, dakes a panagpampanunot. So digita tihaan akayat iti Diyos. Tak kinunana iti piso 4 iti 31. Isu amin apait ken gura ken unget ken ariwawa ken dakes a panagsao. So dayta tinaibagbaga nga katet maikat kuma kada kayo agraman ti amin adakes a panggep. So dayta tinaibagbaga iti piso nga napateg ngayon tayo ikaten digiti dinadakes. So dayta iti piso 4 iti 26 no agpungtot kayo tahan tayo met nga malakdan iti panagpungtot tayo ngem no agpungtot tayo haan kuma alumnek iti init asipungtot tayo pelaan no diket mabitlaan iti panagpungtot tayo nga daytoy akong kunana di kay agbasol saan kuma alumnek iti init asipungtot kay pailaan. So dayta pagsasao kinaibagbaga. So kadigitoy timula tayo kadagiti kapanpanunutan tayo. Digitoy napapateg digitoy nga kas iti panagmula iti pagbiagan tayo ngayon tayo tartarak nen kastamo daytoy isu tibang biag iti espiritu tayo mangsibog digitoy asasao. So dayta kas na espirituan apalawag iti piso 3 iti 18 mabalinyo kuma amaawatan agraman karigiti amin asasanto no anya iti kaakaba ken kaatiddog ken kangato ken kauneg. So dayta so karigitoy nga apagsasao awaten tayo karigiti kay babagas digitoy asasao
So nga digito iti nakipapaabot gapo iti kinapateg digitoy asasao. So digitoy tinay bagbaga ket intayo adalen gapo tinasayaat a panagpamati. Ta kinunana iti umuna Timoteo 4 iti 11 dagitoy abanbanag iti bilin mo ken isurong. So digita tinapapateg nga kas panagaddang digitoy asasaw met laeng nga intay gawat iyaddang kadagiti kapan panunutan tayo. Saan laeng iti saka ti iyaddang tayo no diket digitoy iti tayo iyaddang kadagiti kapan panunutan tayo nagturong iti Dios digita. So kadigito iti nakipapaabot gapo iti Facebook online Bible study. Ket ingkay share, i-like digitoy tapno umado kadagiti makaawat digitoy a pagsasao kadagiti linaon ti Biblia. So digitoy kapsatin na sinagsagaba dapong Jesucristo ken kadagiti dadduma anapudno idi at agpamati. Ket agyamanak iti Dios Ama a manakabalin sa amin. Amen.